Witam wszystkich pięknie. Joje Marek Szołtysek. No, ten Marek Szołtysek od książek o Śląsku. Bez mała wiecie, bez mała nie, a jak nie wiecie, to już teroski wiecie. Toż, jo Marek Szołtysek, chciałem wam powiedzieć, że będzie taki film Bezuch 3. No widzieliście Bezuch 1, Bezuch 2, no to teroski je rychtowany Bezuch 3. A co będzie w tym Bezuchu 3? No, ktoś powie, to samo co w Bezuchu 1 i Bezuchu 2. No i ja, bo życie już takie je, że wiecie, jakby to powiedzieć, wszystko je to samo. Od urodzenia aż do śmierci, wszystko naokoło takie coś. No, tak to już jest w życiu. Ale dycki zawsze, wiecie, że tak powiem, coś nowego się powie. Jakie nowe spojrzenie na świat. No i to będzie, w Bezuchu 3. A ja się nie będę mądrował. Ja wiem, że ja tam będę też występował. Ja, Marek Szołtysek, będę w Bezuchu 3. No, co ja tam będę robił? Ja tam będę miał taką funkcję, będę występował, ale nie mogę wam powiedzieć dokładnie, co będę robił, ale wam powiem trochę, że będę przebleczony. I mono mnie nie poznacie. To się tak dobrze na ten Bezuch 3 pozaglądajcie. Kajo tam będę występował. No i to tyle, co wam powiem. A jakby ktoś się pytał, Kajo teroski je? No ja teroski idę w kierunku morza, bo je na wczasach. Też by szło padać, że przyjechał na jaki Bezuch. No, odwiedziny, la visite, czy la visita, jak po włosku. No, bo je w Italii. Wiecie, u Italoki, nudle tam i takie te placki, to się pizza nazywa. Oni są trochę nudni z tym, no ale przynajmniej mają fajną pogodę. To znaczy, my też mamy fajną. Każda pogoda jest fajna, no jedni mają taką, a inni mają inkszą. No i teraz idę, a je dopiero 6 rano. Ktoś powie, to co ja robię o 6 rano? No, bo jakby ja tak szał kole 10, kole 11, a już nie daj pod buczku kole drugi po południu, to będzie ze 39 krysek, to idzie zdechnąć. No i żeby wam pokazać, że nie cygania, to się troski obroca, ja? I to widzicie. Takie statki, jakie takie pieroństwo. No, tak to jest. Idę nazad i będę kończył. Tuż, pamiętajcie, jak to się go do Rzymiany go dały, repetitio est mater studiorum, czyli jak to powtórzę, to mono zapamiętacie. Będzie film Bezuch 3 i Marek Szołtysek też tam byda. Jak se pozaglądacie, no to będziecie widzieć. To bez mała teloski, ja, tu ten kanał, tam nie może, cisna i będziemy się widzieć na Bezuchu 3. Filmu niezależnego, filmy śląskie i nie tylko. Zasubskrybuj nasz kanał na YouTube i zaobserwuj na Facebooku.